Bu dünyada qayda olsañ ol sen, insan, Ruh alırsıñ ana topraq qoqusından. Mahrum qalsañ ana topraq duyğusından, Baht tapmazsıñ yer yüzünde, maña inan. Elbette, bu Vatan qıymetini bizim halqımız yahşı bile. Bu saifelernen Seytumer Emin halqımızğa muracaatta buluna. Vatanımız ise özümiz ösken evimiz ve tamır köylerimizden başlana. Bugün Tarih izleri programması Qarasuvbazarnıñ Baqsan köyüne yol ala. Köy rayonnıñ ğarbiy tarafında yerleşip, Qırım dağlarınıñ ortasında Burulçı vadiysiniñ töpeliginde tura. Qomşu köyler, Qaynavut ve Qoñrat. Merkezge olğan mesafe on sekiz kilometrni teşkil ete. Avtobuslar ise Qarasuvbazar, Baqsan yönelişinde qatnaylar. Eñ yaqın demir yol ise Aqmescitte bulunıp, 41 kilometrni teşkil ete. Köy ise 1945 senesine qadar Baqsan adını taşıp, soñ Mejgorye adına çevirile. Baqsan deptirniñ bu köyniñ adını bergeni eki variant bar. Eskilerimiz böyle dep ayta ediler, Baqsan degeni o qadar bir güzel bir yer, tavlar, neler, kelseñ, baqsañ, o qadar güzellikni, Qırımnıñ güzelligini, nesini köre bilersiñ degen bir mananı. Ekincisi de, bu Baqsan köyü merkeziy köy olğanı içün, yanındağı, etrafındağı Qaynavut, Qoñrat, Borağan köylerini netkende bu yerden erisi olarman bağlı ola edi. Mında Baqsanğa barsañ, olarnı da barıp tapa bilirsiñ degen bir mananı taşıy. Evelleri Baqsan köyü üç şekilde olğan, aşağı, orta ve yuqarı. Bu köy aqqında birinci malümatlarnı Qırımnıñ kameral tariflerinde almaq mümkün. 1784 senesi Qırım hanlığınıñ soñki yıllarında Arğın qadılığına kirip, Qarasuvbazar qaymaqanlığına ait olğan. Bu yerge kelseñiz, Qırımnıñ acayip masallarında olğan tınç tabiatnı köre bilesiñiz. Ormanlardaki tereklerniñ yapraqları Yel olsa şuvuldap tabiatnıñ sırlarını açmağa azır. Qayalarnıñ şekilleri sizni ise efsanelerge alıp kete. Qaynavut nesi dağnıñ adı? Qoñrat dağı, Telli qaya, Qapaş, Borağan köyü artında, Telli qayanıñ artında. Orta Kesek mallesi, orta. Bu tarafı töben yaq. Bizim turğan yer Bayram Taş. Köyge kirip, töpege köterilseñiz, er vaqıt aqıp turğan köy cevherini körmek mümkün. Bu, elbet de, qadimiy çeşmedir. Çeşmeni qurğan eki ağa-qardaş Ayedin, Müyedin degen kişiler. Olarnıñ babaları o yerde Ev qurğanda, işte, nasıl olıp bilmeyim, qazğanda bir suv çıqıp, suv çıqqan. Soñ onı temizlegenler, etkenler. Soñ qarı babaları degen oğlanlarına çeşme qurayıq. Ana o adamlar soñ çeşme qurğanlar. 1783 senesi Qırım Rusiyege qoşulğan soñ, Qırım hanlığınıñ yerine Yekaterinanıñ farmanına köre Tavriya vilâyeti teşkil etile. Köy ise Aqmecit uyezdine baqıp başlay. Vesiqalarğa köre, 1805 senesi oktâbrniñ doquzında Aşağı Baqsan köyünde on dört evde 77 insan yaşağanı qayd etile ve bu kişiler tek qırımtatarlar olğan. 1817 senesi general-mayor Muhinniñ arbiy haritasında evler sanı 27-ge yete. 1842 senesi ise köyde 100 ev qayd etile. Lağap, niçün lağap aytıp aytqanlar? Onıñ içün köp abkerimler bolğan, köp adlı ne adamlar bolsa, soñ olarnıñ lağaplarıman yengil ola da tapması. Onıñ içün Qopay İbram dep aytqanlar, menim qart qartam, 115 yaş yaşağan. Onı Tat Osman bolğan. O adam niçün tatlığın, tat o yaqta yaşağan, soñ mında kelgen, qaysı Osman, Osmanlar ebet eki-üç tane olğan, a bu Tat Osman. Anam köp ayta edi, Tat Osman. 1890 senesi Zuyağa ait olıp, 170 azbarda tek qırımtatarlar yaşağanı qayd etile. 1915 senesi köyge diger halqlar qoşula. Bu köyniñ öz urf-adetleri olğan. Böyle hatıralarnı ise köyde 1927 senesi doğğan vatandaşımız yahşı bile. Qızına sorap bara ediler, işte, berse netedi. Şimdi sorav ne yoqtır, işte. O vaqıtte qaylı bolsa, anası, babası bar dese, bara edi, yoq demey ediler. Anası, babası bar dedi, vsö, qızına neme yoqtır, bara ediler. Qoñşı köylerden de ala ediler. Nu, aytaman da, ana-baba kazain edi, şimdi yaşlar özü kazain. A o vaqıtte ana-baba bar dese, bara edi, barma dese, barmay ediler. O vaqıtte onday zakon edi, balam. 1921 senesi sovet devri vaqtında ise köy kene Qarasuvbazarğa ait ola. 1928 senesi Baqsan köy şurasınıñ bergen malümatlarına köre, 241 insan yaşağanı qayd etile. 1937 senesinden berli Baqsan köyü bir köy olaraq haritada kösterilgen. Elbette, bu vaqıtta köy öz ayatınen yaşağan. Bayramlar olsa, Baqsan sakinleri dağğa yırlarnı aytıp köterilgenler. Bu yerniñ halqı kolhozda çalışa edi, balam, kolhozda tütün tuta ediler, tütün, tabaki. No, o vaqıtta men daa yaş edim, çalışmadım. Kada men, bizim veselat etkende, men on dört yaşında edim, balam. Men çalışmay edim. Üç yıl üçünci klassnı bitirdim. Qaramanımız bütünley qırımtatar tilinde tasil alğan, aftada bir kere rus derslerine qatnağan. Şimdi ise özüme kerekli şeylerni bilip, rusça da laf etem, dey bizim qaramanımız. Mektep bar eken, er vaqıt anam ayta edi, mektepke kete edik, soqa çıqman soñ evde babalar, qartbabalarım ayta eken, boş kelmeñiz dep. Er qaytqan, mektepten qaytqanda, kim ne qadar odun ketire ekenler, o şo odunmen peçkanı yaqa edik, ötmek pişire edik dep, boş qaytmay edik mektepten, yağa, obâzatelno soqaqman odun ketire edik. Köy sakinleri umumen dağnen ayat keçireler. Er bir mevsimde özüniñ nimetleri ola. Şimdi yetişken şeyler qızılçıq, fındıq ve mantarlardır. Çoq faydalı ösümliklerniñ sırası iç bitmey. Baqsan köyüniñ sakinleri kiyik armutqa kertme dep, öyle bir nezetli tatlılarnı pişireler. Bu dağda qızılçıq ola, fındıq ola. Fındıq em şertlevik dediler bizim Baqsanğa. Çıqıp bıyıl mına on, on yıl eken. Köyniñ ayatını başqa bir tarafqa Ekinci cian cenki deñiştire. Nemselerniñ kelmesi ise er keske belli olğan Baqsan faciasına yol bere. Cenk vaqtında, ana-babam aytqanına köre, er gece, er gecesi perestrelka neme, anda, mında atuvlar nemeti. Köyde ne, dağda partizan, bizi halqımız dağğa qaçıp ketken, partizanlıq yapqan. Soñ Gecesi ya yarı gecesi aşağa tüşe ekenler, soñ er kes oğa ötmek yardım etkenine köre beregi, aş-suv bere eken, soñ kene de erte saba turıp kete ekenler dağğa partizanlıq yapma. Bizim üyde eki dane lemse oturdı. Köyde lemseler bar edi. Er kün kün qavuştım, uje cenk, cenk bola edi köyümizde. Soñ bizlerni köyletip, bizden tatarlardan da köp öldiler. A soñ eki dane lemse öldi, o aytqanda. Soñ şo künü lemseler ölgen soñ, ne entavdaları tüşer bizim halq. Bizden ötmek soraylar, açlar olar. Er kes bere birer parça şey. Soñ bizni episini mezarlıqqa topladılar. Topladılar, telefon nelerini qoydılar. Atacaqlar bizni. Stroykağa qoydılar, atacaqlar. O kişiler, yedi kişi nasıl sebep oldı, olarnıñ nemseler yaqtılar, tiri yaqtılar. Cenk vaqtında partizanlarğa yardım etkenler. Oqday ne taşığanlar, bir gecesi köyün halqı partizanlardan beraber Arqın köyünden arabalarman boğday taşıylar. Bizim mına Bayramtaş töpemizde toprağından sağ tarafta köyün mektep bolğan, eki etajlı, taştan qurulğan. O mektepniñ içinde turğanlar, partizanlar yedi tüfek qollarında ohrana. İşte nemseler gecesi taşığanlar. Gece taşığanlar, soñ saba tañda nemseler onı birisi, ebet, birisi aytqan, yetiştirgen, duyğanlar. Saba erte men kelgenler olar, bular yetiştirgenler ebet taşımağa o boğdaynı, soñ o qaç, qaç, başlağanlar qaçmağa o mektepniñ içinden tüfeklerini de taşlap qaçqanlar partizanlar. Soñ o nemseler keleler, o yedi tüfekni köreler, a, bular bizni atacaqlar, a, köyniñ halqı yardım etkenini olar bilgenler. Soñ o bütün köyniñ halqını toplap mezarlıqqa. Olarnı yaqacaq bolğanlar, tirili, bütün halq. Soñ bu Qurt İsaqay degen kişimiz, o Zuyeden yetişip kele, onı mında yaşa, özü bu köylü bolğan, apayı, arqadaşı mında, üç balamın üç oğlu yaşay eken. Soñ o degen nemselerge aytqan, başta meni atıñız degen, soñ apayım, balalarını atarsız degen, ştob men körmeyim. Soñ öyle etip, Köyüñ halqını işte qutarğan o adam. Soñ yedi tüfek olğanın tapqanları içün yedi adamnı çıqarıp şu neniñ adamlarnıñ içinden imенно aqay kişilerni toplap, soñ o kişilerni tirde yaqalar. Olarnıñ mezarlığı mezarlıqqa kömülgen kömülgendir, a mezarlıq yoq da, mezarlıqnı tizlep masterskoy qurğanlar. Öz evinden, öz köyünden. Eñ qıymetli insanlarından ayırılğan vatandaşlarımıznıñ başına sürgünlik tüşe. No, bir bortovoy maşinağa qoydılar, bir şey da, mına, bir boyumızla beraber çıqtıq, daje bir qısım ötmek de almadıq, balam. Ana, yolda bir talay alğan, bir talay, bizde üyümizde ötmek de bar edi. No, çıqıñız dedi, babam yoq, anam qart, anam da hastacan, üç balamız. Çıqtıq bortovoy maşinağa, kete berdik, balam. Ana, yolda soñ bizge, ana, alaburda berdiler, işte, qopqanen, qopqanen vagonğa ketirip, tovarnıy vagonğa yüklediler, tovarnıy vagonnen Özbekistanda, Leninskiy rayon, vtoroy otdeleniege tüştik, balam. Şimdi ise bu ağır şeylerni başından keçirgen qaramanlarımız kene öz ana toprağına qaytıp, kelecekniñ tınçlığı içün dua oquylar. Esselâtu vesselâm aleykum seyyidina vel-elil vel-murselin velhamdülillâhi rabbil âlemin. Amin ya Rab, amin ya Rab. Bu köy halqınıñ canını qorçalağan insanlarnıñ hatırası içün köy merkezinde hatıra taşı tura. Bu yerge kelgen er bir insan dua oquy. Ruhları içün El-Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. Bu, bizim baqsanlarımız 99-ncı senesi babam dostları, ben köydeşleri, neleri bizge evge keldiler oturmağa, bir qave çay içip oturğanda, men de işten kelgende ayttılar, biz, dedi, böyle bir qarar aldıq qardaşım Remzi. Bu, baqsanda, bizde mında-bunda etken şeyler olıp keçken edi. Baqsan, faciası deyler oğa, onı deyler. Ana onı de hatıramızda, tarihımızda qaldırmaq içün, milletimiz şunı bilgeni içün, bilmegi kerek olğanı içün biz saña bir ricada bolamız. Şunı sen yapmasañ, başqa kişi yapalmacaq. Mına böyle bir toplanıştıq, şunı eteyik, dedi. Bu Abkelâm aqay, Bahtil aptiy, Ali ağa, menim babam, anam. Mesultan bitay, ana bunda epim toplanışıp turıp, bu şeyni yapmağa bir qarar berdik. Neden dedik, bular mağa böyle şey ayttılar. Eger biz baqsanımıznı, milletimizni, Vatanımıznı sevdirmege ögretecek olsaq, özümizniñ köyümizden, özümizniñ azbarımızdan, özümizniñ köydeşlerimizden başlamağımız kerek. Soñ biz bu büyük Vatanımıznı, Qırımnı severmiz ve Qırımnı başqa yerde de aşlap, başqa yerde de nasıl sevgi olğanını, aşq olğanını ondan körsete bilermiz dedi. Men bu şeyge kene bek meraqlanğanım netkenim, bu 99-ncı yılda ta başqa bir köydeşlerimiz, köy neler, başqa köyler neler bunday etken şeyler yapacaq şeyin de aqıllarına kelmey edi. O vaqıt bizim baqsanlar birinci, ilk olaraq bu şey aqıllarına keldi. Mına şimdi sizge de men çoq minnetdarlıq bildirmege isteymen, başqa halqlarnıñ, halqımızman da laf etemiz, netemiz. Mına bu Tarih izleri degen bu yayınıñıznı yapqanıñız, netkeniñiz, bu milletimiz içün, Vatanımız içün bu büyükten büyük bir destektir bu şey. Yerimizni, avamıznı, suvumıznı, dağlıq dağımıznı, tavlarımıznı sevdirmek, bu sizlerni yapqan işleriñiz içün. Biñden biñ Alla sizden razı olsun. Sağ boluñ. Belkim, şimdi ekranlar aldında tamırları Baqsanlı olğan vatandaşlarımız otursalar, olar abideniñ açıluv merasimini yahşı bileler. Bu açıluv merasiminde biz bunı önceden ayttıq, bu dörtünci mayıs edi, dörtünci mayısqa bütün milletni topladıq, televideniyağa, gazetlerge ilânlarnı berip turın. Mındağı Baqsan sakinleri, baqsanlılar, qoñratlılar, qaynavutlılar, borağanlılar, bularnıñ epsimiz toplandıq. Mında, mında oturmağa yer yoq edi. Olar episi kelip turın. Mına şu yapılğan işimizge, bilesizmi, ne qadar aqça masraf oldı, işimizni, vaqtımıznı keçirdik, amma bu adamlar kelip turın, mına bu yerde bir Quran hatım etip turın, bir duasını etkenimizde, bir qurban çaldıq, başqa ettik de, yaşı da, gençi de, qartı da, episi de olarnıñ közlerinde o qadar bir quvanç ve minnetdarlıq körgen edim men. Ale de bu közüm ögünde tura. Onıñ içün Vatan içün hızmet etken iç bir zaman yorulmaz deyler, boldurmaz deyler. Mına bu hızmet etkenimiz içün şu kene de Abkelâm aqayğa, Ali ağağa, anama, rametlilerge, olar şimdi rametliler, olarğa biñden biñ sav bol aytaman, şu işke meni qarıştırdılar da, şu işni men yaptım. Er kes içün ana Vatan ve doğma yer belli bir qıymetni taşıy. Qayda olsañ da ep bir eviñe qaytmağa isteysiñ. Er mayıs ayında köydeşler körüşüvleri yapıla. Soñki bir eki yıldan berli yapılmadı, çünki men özüm Türkiyede edim, neden? Endi qısmet etse, bu yıldan başlap bu körüşüvlerimizni, nelerimizni hepsini kene canlandıracaqmız. Daima bir dane türkü aqılıma kele, Nerde vardır böyle ava, nerde vardır böyle de yuva. Böyle ava, böyle yuva bir yerde yoq. Çünki anam da Baqsanlı, qartbabalarım da Baqsanlı, hepsi Baqsanlılar. Mında Baqsanlığa kelgenimde men tek Vatan sevgisi, Vatan aşqı, o duyğular mende kene uyana. İç bir zaman yuqlamay, amma kene uyana. Köy sakinleriniñ eñ müim maqsadı, bu Allahnıñ evini işke tüşürmektir. Afsus ki, şimdi köyde vatandaşlarımıznıñ sayısı az olsa da, qolundan kelgenlerini yapalar. Başından köçip gelen vaqtımızda bir köyümizde cami yoq edi. Ne Efendi köyünde, ne Baqsan köyünde, ne Arğın köyünde, ne de Uçgöz köyünde, bir yerde camiler yoq edi. Soñ cemaatımız bile er bir şeyi güzel añlayıp, vazifemizi de, derecemizi de añlayıp, soñ, elbette, evel qartlarımız da bar edi. Şimdi o qartlarımız bizim sıralarımızdan çıqtılar, dünyalarını deñiştirdiler. O qartlarımız bizlere işte aytırdılar, cami kerek. Öyle yapıp işte er bir köy özüniñ bir niyetinde cemaatinen qonuşıp, soñ işte başladılar areketlerini yapıp cami qurmaya. Amma Allaya şükürler olsun, episi köylerimizde camilerimiz var şimdi. Mana şimdi Baqsan köyü de şu sıramızda, şu biznen barabar şu on birinci yıl, on ekinci yılları bu Baqsan köyünde mana şimdi körip turduğımız kibi temelini atıp ve bugüne qadar mana şu derecesine ketirdiler. Cami binası qurulğan olsa da, namaz qılmaq içün çoq şaraitler yaratmaq kerek. Allahnıñ evi içün eñ doğru merkeziy yer seçilgen. İşte, abide taşlar bunda qoyuldı. Onıñ azbarı olacaq diye, işte, öyle yapıp, merkez olduğu içün merkezde yapıldı. Elbette, bu caminiñ işleri çoq, içlerini de şimdi kirip baqmaya mülkün ve tışında minareti var, azbarı abadanlaştıracaq ve içlerinde de daa bir parça işleri var, onıñ içün bayağı iş daa var. Amma bu Baqsan halqı rica etey, eger de bir yardımcı ve Yardım yapan insanlarımız olsa, bu camiye de bir yardım ellerini uzatsalar, güzel olurdı. Halqımız endi öz toprağında yaşay. Qırımda olğan er bir vatandaşımız nasıl qıyınlıqlarnen ana topraqqa qaytqanını yahşı bileler. Böyle qaramanımızdan birisi Ayder ağadır. O, 1987 senesi Özbekistandaki Begabad şeerine yaqın olğan. Dalverzin sovhozından öz tamır köyüne qayta. 87 yılı kelgen vaqtında, küz ayında, noyabr edi, dekabr ayı, şu künlerde kelgende, men kelgenimnen bu Baqsan köyüni begendim. Uje añladım, şto anam doğğan köy. Soñ endi mında qalacaq olıp niyetlendim, soraştırdım, bu köyde yoq eken, bir tatar yoq, kerek eken spetsialnost tokar. A kak raz men oquğan edim tokarlikke. Soñ bir İbraim ağa Arğın köyünde, Baqsannıñ yanında Arğın köyde otura edi. Şimdi Alla rahmetinde olsun. O adam meni kelip taptı, soñ dedi, sen tokarsıñ eken, davay men direktornen laf eteyim, sizni işke alsın. Ana öyle etip Baqsanda kelip yerleştim, ev aldım, işke kirdim. Soñ anamnı alıp keldim, anam bek sevindi, bek quvandı, ebet, özüniñ doğğan yerine, özüniñ toprağına kelip, Bağçası, qartbabamnıñ bağçaları bar eken, şimdi de tura o bağçalar. Onda yürip, netip bek sevindi. Mañlayımdan öpe edi anam, Sağ ol, balam, meni köyüme ketirdiñ. Şimdi bu insan iç bir yerde oturmay. Onıñ bağçasına kirseñiz, yüzümlerniñ bereketine şaşıp qalarsıñız. Ayder ağanıñ qorantası yerni sevip, ayvan da asray. Ebet, göñül, göñülden yapmaq kerek. Onı istep yapmaq kerek. Ve o, o netip qoy, o netkenden yerge nasıl deyler, vapşe yüzümni yerge batıralar deyler. Oturt, oturtqanda öyle, onıñ soñ baq, baqsañ, bağ ola dey, baqmasañ, dağ ola. Onıñ içün, ebet, baqamız, östüremiz, suvaramız, suv meselesi. Şimdi baqsañ köy şurasınıñ bergen malümatlarına köre, bu yerde altı soqaq ve beş aralıq bar. 102 azbarda 378 insan yaşay. Köy halqı tek arekette bulunıp, ögge inkişaf ete. Şimdi sovhoz yoq, kolhoz yoq. Endi er kes malman oğraşa, dağda çalışalar. Onda i suv meselesi de, piçen meselesi de, ayvan tutmağa bek oñaytlı. Topraqlar da çevir çetinde köyün boş topraqlar bar. Sovhoz olmağan soñ topraqlar da qalıp ketti, onıñ içün mallar tutalar. Adıñ edi Subutay batır. Adıñday at yoq, evlâdım. Senday batır belki çoqtır. Saña oşar yoq, evlâdım, közleriñ monçaq mavı. Qaşlarıñ qumral qalem, mençün ediñ dünya malı. Erligiñni bildi alem, Züleyha Çobanzade.